Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Luqman Al-Hakim Uzri dengan NIM 1240 1229. Saya ingin membacakan resumen 1 sampai 11 ulumul hadis. Teks 1. Hadis, sunnah, kabar dan atsar. Hadis dalam bahasa sesuatu yang baru, perkataan atau pembicaraan. Dalam istilah, segala sesuatu yang disandarkan kepada Nabi Muhammad SAW berupa ucapan, perbuatan, ketetapan. Contoh hadis, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu tergantung pada niatnya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sunnah, dalam bahasa jalan, cara hidup, kebiasaan. Dalam istilah, segala ucapan, perbuatan atau ketetapan Nabi SAW yang menjadi contoh dan teladan umat Islam. Contoh hadisnya, sallu kama ra'aitumuni usalli. Solatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku solat. Kabar, dalam bahasa berita, kabar dan atau informasi. Dalam istilah, segala riwayat baik berasal dari Nabi SAW atau selain Nabi seperti sahabat dan tabi'in. Contoh hadisnya, afdalul jihadi kalimatun haqqin inda sultanin jair. Jihad yang paling utama adalah berkata benar di hadapan penguasa yang zalim. Atsar ialah dalam bahasa bekas ataupun jejak. Dalam istilah, riwayat dari sahabat atau tabi'in kadang digunakan untuk menyebut hadis Nabi juga. Contoh atsar, qala Ibni Mas'ud, man kana mustannan falyastannan bin man qad mata. Barang siapa ingin mengambil teladan, maka ambillah dari orang yang telah wafat. Materi kedua iaitu adalah dalil kehujahan hadis dan fungsinya terhadap Al-Quran. 1. Takrir dalam bahasa adalah menetapkan atau menyetujui dalam istilah persetujuan Nabi Muhammad SAW terhadap ucapan atau perbuatan sahabat yang beliau ketahui tanpa menegurnya. Dalam contoh hadisnya iaitu adalah an Khalid bin Al-Walid annahu akala dabban fi majlis an-nabi SAW wa an-nabi SAW yanzuru. Artinya dari Khalid bin Al-Walid bahawa ia memakan dab atau kadal di majlis Nabi dan Nabi melihatnya tanpa melarang. Kedua, ta'id dalam bahasa ialah mengikat ataupun membatasi. Dalam istilah, hadis yang membatasi makna umum dalam Al-Quran atau hadis lain. Dalam contoh hadisnya iaitu adalah zakatu al-fitri sa'un min ta'amin. Dan artinya ialah zakat fitrah adalah satu syak dari makanan pokok. Tafsil dalam bahasa ialah perincian. Dalam istilah, itu adalah hadis yang menjelaskan secara rinci ayat Al-Quran yang masih umum atau global. Contoh hadisnya, sallu kama ra'aitumuni usalli. Artinya, solatlah sebagaimana kalian melihat aku solat. Keempat adalah taksis. Dalam bahasa, pengkhususan. Istilahnya adalah hadis yang mengecualikan sebagian dari makna umum dalam ayat atau hadis lain. Contoh hadisnya, la tuqta'u al-yadu fi madunna tamani al-mijan. Artinya, tangan tidak dipotong untuk pencurian yang nilainya kurang dari harga perisai. Tashrih ialah bahasa penetapan hukum. Istilah proses Nabi menetapkan hukum syariat berdasarkan wahyu dari Allah. Contoh hadisnya ialah khudzu anni manasikakum. Artinya, ambillah dariku tata cara pelaksanaan haji kalian. Materi ketiga ialah sejarah perkembangan hadis. Dalam bahasa, sejarah berarti riwayat masa lalu. Dalam istilah, proses perkembangan hadis sejak masa Nabi, sahabat, tabi'in hingga masa pembukuan dan kodifikasi secara sistematis. Contoh hadisnya adalah kata Rasulullah li Amri bin Hazm fit zakah. Rasulullah menulis surat kepada Amr bin Hazm tentang hak zakat. Materi keempat ialah hadis berdasarkan kuantitas sanad. Dalam bahasa, kuantitas berarti jumlah. Dalam istilah, ialah klasifikasi hadis berdasarkan jumlah perawi dalam tiap tingkatan sanad, iaitu mutawatir diriwayatkan oleh banyak perawi, mustahil mereka berdusta, masyhur diriwayatkan oleh tidak lebih dari 3 ataupun tidak kurang dari 3 perawi tapi belum mencapai mutawatir. Ahad diriwayatkan oleh 1 atau 2 perawi. Contoh hadis mutawatir ialah man kadzdzaba alayya mu'ta'ammidan falyatabawwa adahu minan nar. Siapa yang berdusta atas nama aku dengan sengaja, hendaknya menyiapkan tempatnya di neraka. Materi kelima ialah hadis berdasarkan kualitas sanad. Dalam bahasa, kualitas berarti mutu atau tingkat baik buruk. Dalam istilah, klasifikasi berdasarkan kelayakan sanad dan perawi. Sahih ialah sanad bersambung, rawi adil dan dabit tidak syad, tidak ada ilat. Hasan iaitu seperti sahih tetapi dabitnya kurang kuat. Dhaif ialah tidak memenuhi kriteria sahih atau hasan. Contoh sahihnya ialah innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amal itu tergantung pada niatnya. Contoh hasan ialah ihfazillah yaghfaz. Jagalah Allah maka Allah akan menjagamu. Contoh dhaif, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu wajib atas setiap muslim. Hadis dhaif ini dilemahkan oleh sebagian ulama seperti Al-Albani dalam Dhaif Ibni Majah.
namun maknanya benar didukung oleh dalil-dalil lain. Materi ke-6 ialah syarat-syarat hadis sahih dalam bahasa. Syarat berarti ketentuan. Dalam istilah ialah 5 syarat tu ada 5 syarat, iaitu 1. Sanad bersambung. Dalam bahasa, sanad rangkaian ihtisal bersambung. Istilah seluruh perawi dalam sanad saling mendengar langsung dari gurunya tanpa terputus. 2. Perawi adil. Dalam bahasa ialah adalah sama dengan keadilan. Dalam istilah, perawi memiliki akhlak mulia, menjaga kehormatan diri, jujur dan tidak melakukan dosa besar atau dosa kecil secara terus menerus. Perawi dabit dalam bahasa dab atau kuat hafalan dan akurat. Dalam istilah, perawi memiliki kemampuan menghafal atau mencatat dengan baik dan tepat isi hadis yang diriwayatkannya. Tidak syad, bahasa syad menyimpang, ganjil. Dalam istilah, hadis tersebut tidak bertentangan dengan riwayat lain yang lebih kuat sanad dan perawinya. 5. Tidak ada illat. Dalam bahasa, illat iaitu cacat tersembunyi. Istilahnya, tidak ada kecacatan tersembunyi dalam sanad atau matan yang menjatuhkan kualitas hadis. Contoh hadis, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Siapa yang berpuasa Ramadan kerana iman dan mengharap pahala akan diampuni dosanya yang telah lalu. Materi ke-7 ialah syarat perawi dan proses tahammul wal ada. Dalam bahasa, tahammul menerima, ada menyampaikan, dan istilahnya adalah tahammul cara perawi menerima hadis, mendengar, membaca dan izin. Ada cara menyampaikan hadis, lafal dan makna. Syigat, redaksi seperti haddatsana, akhbarana. Contoh hadisnya, nadarallahu imra'an sami'a minna haditan faballagha. Semoga Allah mencerahkan wajah orang yang mendengarkan hadis dariku dan menyampaikannya. 8. Hadis maudhu atau palsu. Dalam bahasa, diletakkan ataupun dibuat-buat. Dalam istilah, hadis yang dipalsukan dan disandarkan secara dusta kepada Nabi. Contoh hadis maudhu iaitu hubbul watani minal iman. Cinta tanah air adalah bagian dari iman. Materi ke-9 ialah ilmu rijalul hadis. Dalam bahasa, ilmu tentang orang-orang perawi. Dalam istilah, ilmu yang membahas identitas, karakter dan kredibilitas perawi hadis. Contoh aplikasinya ialah mengetahui apakah perawi seperti Muhammad bin Ishaq adalah syiqah atau tidak dari kitab Tahzib Al-Kamal. Materi ke-10 ialah ilmu asbabul wurud. Asbabul wurud dalam bahasa, sebab-sebab datangnya turunnya hadis. Istilahnya adalah latar belakang atau sebab Nabi menyampaikan suatu hadis karena kejadian atau pertanyaan tertentu. Contoh hadisnya ialah laisa minna man ghassa. Bukan dari golongan kami orang yang menipu. Diucapkan Nabi ketika melihat pedagang menipu. Materi ke-11 iaitu ada tahrij hadis. Dalam bahasa adalah mengeluarkan ataupun menampakkan. Dalam istilah, proses menelusuri hadis dalam kitab induk untuk mengetahui sanad dan kualitasnya. Contoh hadis untuk ditahrij, istausu bin nisa'i khairan. Berbuat baiklah kepada wanita, ditemukan dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Berkata, perkenalkan nama saya Luqman Hakim Mujib dengan NIM 12401229. Saya ingin membacakan resumen 1-11 ilmu hadis. Take 2. 1. Hadis, sunnah, khabar dan atsah. Hadis dalam bahasa, sesuatu yang baru, perkataan atau pembicaraan. Istilah, segala sesuatu yang disandarkan kepada Nabi Muhammad SAW berupa ucapan, perbuatan, ketetapan. Contoh hadisnya, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu tergantung pada niatnya. Sunnah ialah dalam bahasanya jalan, cara hidup dan kebiasaan. Dalam istilah, segala ucapan, perbuatan atau ketetapan Nabi SAW yang menjadi contoh dan teladan umat Islam. Contoh hadisnya ialah sallu kama ra'aitumuni usalli. Solatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku solat. Khabar ialah dalam bahasa itu adalah berita, kabar ataupun informasi. Dan istilahnya, segala riwayat baik bahasa dari Nabi SAW atau selain Nabi seperti sahabat dan tabi'in. Contoh hadisnya ialah afdalul jihadi kalimatun haqqin inda sultanin jari'. Jihad yang paling utama adalah berkata benar di hadapan penguasa yang zalim. Atsa ialah dalam bahasa bekas atau penjejak. Istilahnya riwayat dari sahabat atau tabi'in, kadang digunakan untuk menyebut hadis Nabi juga. Contoh atsa ialah qala Ibni Mas'ud, man kana mustannan falyastannan biman qad mata. Barang siapa ingin mengambil teladan, maka ambillah dari orang yang telah wafat. Materi kedua ialah dalil kehujahan hadis dan fungsinya terhadap Al-Quran. 1. Takrir dalam bahasa, menetapkan ataupun menyetujui. Dalam istilah, persetujuan Nabi Muhammad SAW terhadap ucapan atau perbuatan sahabat yang beliau ketahui tanpa menegurnya. Dan contoh hadisnya ialah an Khalid bin Al-Walid annahu akala dabban fi majlis an-Nabi SAW wa an-Nabi SAW yanzuru. Dan artinya ialah dari Khalid bin Al-Walid bahawa ia memakan dab, iaitu gadal, di majlis Nabi dan Nabi melihatnya tanpa melarang. Kedua, takyid.
dalam bahasa adalah mengikat ataupun membatasi, dan istilahnya ialah hadis yang membatasi makna umum dalam Al-Quran atau hadis lain. Contoh hadisnya iaitu adalah zakatul al-fitri sa'un min ta'amin. Artinya zakat fitrah adalah satu sak dari makanan pokok. Ketiga, tafsir dan bahasa perincian. Istilahnya hadis yang menjelaskan secara rinci ayat Al-Quran yang masih umum atau global. Contoh hadisnya ialah sallu kama ra'aitumuni usalli. Artinya salatlah sebagaimana kalian melihat aku solat. Keempat ialah taksis dan bahasa pengkhususan. Istilahnya hadis yang mengecualikan sebagian dari makna umum dalam ayat atau hadis lain. Contoh hadisnya ialah la tuqta'u al-yadu fi madunna tamanin al-mijan. Artinya tangan tidak dipotong untuk pencurian yang nilainya kurang dari harga diperisai. Tasri' ialah dalam bahasa adalah penetapan hukum, dan istilahnya proses Nabi menetapkan hukum syariat berdasarkan wahyu dari Allah. Contoh hadisnya ialah Khudzu anni manasikakum. Artinya ambillah dariku tata cara pelaksanaan haji kalian. Materi ketiga ialah sejarah perkembangan hadis dan bahasa sejarah berarti riwayat masa lalu. Dan istilahnya proses perkembangan hadis sejak masa Nabi, sahabat, tabi'in hingga masa pembukuan dan kodifikasi secara sistematis. Contoh hadis ialah kata Rasulullah li Amri bin Hazm fi zakah. Rasulullah menulis surat kepada Amr bin Hazm tentang zakat. Materi keempat ialah hadis berdasarkan kuantitas sanad, bahasa dan bahasa kuantitas berarti jumlah, dan istilah klasifikasi hadis berdasarkan jumlah perawi dan tiap tingkatan sanad. Mutawatir diriwayatkan oleh banyak perawi, mustahil mereka berdusta. Masyhur ialah diriwayatkan oleh tidak lebih dari 3 ataupun tidak kurang dari 3 perawi tapi belum mencapai mutawatir. Ahad ialah diriwayatkan oleh 1 atau 2 perawi. Kata hadis mutawatir ialah man kadzdzaba alayya mu'tan ammidan falyatabawwa ma'adahu minan nar. Siapa yang berdusta atas nama aku dengan sengaja, hendaknya menyiapkan tempatnya di neraka. Materi kelima ialah hadis berdasarkan kualitas sanad. Dalam bahasa, kualitas berarti mutu atau tingkat baik buruk. Istilahnya klasifikasi berdasarkan kelayakan sanad dan perawi. Sahih ialah sanad bersambung, rawi adil dan dabit, tidak syad dan tidak ada ilat. Hasan seperti sahih tetapi dabitnya kurang kuat. Dhaif ialah tidak memenuhi kriteria sahih ataupun hasan. Contoh sahih ialah innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amal itu tergantung pada niatnya. Contoh hasan ialah ihfazillah yahfaz. Jagalah Allah maka Allah akan menjagamu. Contoh dhaif, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu wajib atas setiap muslim. Hadis ini lemahkan atau hadis dhaif ini dilemahkan oleh sebagian ulama seperti Al-Albani dalam Dhaif Ibni Majah. Namun maknanya benar didukung oleh dalil-dalil lain. Materi ke-6 ialah syarat-syarat hadis sahih. Dalam bahasa, syarat berarti ketentuan. Dan istilahnya ada 5 syarat, iaitu 1. Sanad bersambung. Dalam bahasa sanad artinya rangkaian itisal ataupun bersambung. Istilah seluruh perawi dalam sanad saling mendengar langsung dari gurunya tanpa terputus. Kedua, perawi adil ialah bahasa. Dalam bahasa itu adalah ataupun keadilan. Istilahnya, perawi memiliki akhlak mulia, menjaga kehormatan diri, jujur dan tidak melakukan dosa besar atau dosa kecil secara terus-menerus. Ketiga, perawi dabit. Bahasa dab iaitu kuat hafalan ataupun akurat. Dan istilah, perawi memiliki kemampuan menghafal atau mencatat dengan baik dan tepat isi hadis yang diriwayatkannya. Keempat, tidak syad. Dalam bahasa, syad itu ada menyimpang ataupun ganjil. Dan istilah, hadis tersebut tidak bertentangan dengan riwayat lain yang lebih kuat sanad dan perawinya. Kelima, tidak ada ilat. Bahasa ilat iaitu cacat tersembunyi. Istilah, tidak ada kecacatan tersembunyi dalam sanad atau permata yang menjatuhkan kualitas hadis. Contoh hadis, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Siapa yang berpuasa Ramadan kerana iman dan mengharap pahala, akan diampuni dosanya yang telah lalu. Materi ketujuh ialah syarat perawi dan proses tahammul wal ada. Dalam bahasa, tahammul iaitu menerima, ada iaitu menyampaikan. Istilahnya tahammul, cara perawi menerima hadis, mendengar, membaca dan ataupun izin. Ada iaitu cara menyampaikan hadis, lafal ataupun makna. Syigat artinya redaksi seperti haddatsana, akhbarana. Contoh hadisnya, nadarallahu imra'an sami'a minna haditan faballagha. Semoga Allah mencerahkan wajah orang yang mendengar hadis dariku dan menyampaikannya. Materi ke-8 ialah hadis maudhu. Hadis maudhu ialah dalam bahasa diletakkan ataupun dibuat-buat. Istilahnya hadis yang dipalsukan dan disandarkan secara dusta kepada Nabi. Contoh hadisnya adalah hubbul watani minal iman. Cinta tanah air adalah bagian dari iman. Materi ke-9 ialah ilmu rijalul hadis. Dalam bahasa, ilmu tentang orang-orang perawi. Istilahnya, ilmu yang membahas identitas, karakter dan kredibilitas perawi hadis. Contoh aplikasi, mengetahui apakah perawi seperti Muhammad bin Ishaq adalah istiqah ataupun tidak dari kitab
Tahzib al-Kamal. Materi ke-10 ialah ilmu asbabul wurud. Asbabul wurud ialah dalam bahasa adalah sebab-sebab datangnya turunnya hadis. Istilah latar belakang atau sebab Nabi menyampaikan suatu hadis kerana kejadian atau pernyataan tertentu. Contoh hadisnya, laisa minna man ghassa. Bukan dari golongan kami orang menipu. Diucapkan Nabi ketika melihat pedagang menipu. Materi ke-11 ialah tahris hadis. Dalam bahasa mengeluarkan, menampakkan. Dan istilahnya proses menelusuri hadis dalam kitab induk untuk mengetahui sanad dan kualitasnya. Contoh hadisnya untuk ditahris iaitu istausu bin nisa'i khairan. Berbuat baiklah kepada wanita, ditemukan dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Luqman Hakim Uzri dengan NIM 1240-1229. Saya ingin membacakan materi resum 1 sampai 11 yaitu ulumul hadis. Teks 3. 1. Hadis sunnah, kabar dan atsar. Hadis dalam bahasa sesuatu yang baru, perkataan atau pembicaraan. Istilah segala sesuatu yang disandarkan kepada Nabi Muhammad SAW berupa ucapan, perbuatan, ketetapan. Contoh hadisnya, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu tergantung pada niatnya. Sunnah dalam bahasa jalan, cara hidup ataupun kebiasaan. Istilah segala ucapan, perbuatan atau ketetapan Nabi SAW menjadi contoh dan teladan umat Islam. Contoh hadisnya, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Kabar, yaitu dalam bahasa berita, kabar ataupun informasi. Istilah segala riwayat baik berasal dari Nabi SAW atau selain Nabi seperti sahabat dan tabi'in. Contoh hadisnya, afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin jari. Jihad yang paling utama adalah berkata benar di hadapan penguasa yang zalim. Atsar ialah dalam bahasa bekas atau jejak. Dalam istilah riwayat dari sahabat atau tabi'in kadang digunakan untuk menyebut hadis Nabi juga. Contoh asalnya, qala Ibnu Mas'ud, man kana mustannan falyastanna biman qad mata. Barang siapa ingin mengambil teladan, maka ambillah dari orang yang telah wafat. Materi kedua ialah dalil kehujahan hadis dan fungsinya terhadap Al-Quran. 1. Takrir dalam bahasa menetapkan ataupun menyetujui. Istilahnya persetujuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap ucapan atau perbuatan sahabat yang beliau ketahui tanpa mengguna. Contoh hadis, an Khalid bin Al-Walid annahu akala dabban fi majlis an-Nabi sallallahu alaihi wasallam wa an-Nabi sallallahu alaihi wasallam yanzuru. Artinya dari Khalid bin Al-Walid bahawa ia memakan kadal di majlis Nabi dan Nabi melihatnya tanpa melarang. Takyid dalam bahasa ialah mengikat, membatasi. Dan istilahnya hadis membatasi makna umum dalam Al-Quran atau hadis lain. Contoh hadis, zakatul al-fitri sa'un min ta'amin. Artinya, zakat fitr adalah satu syak dari makanan pokok. Ketiga, tafsil, bahas dalam bahasa perincian. Istilahnya, hadis yang menjelaskan secara rinci ayat Al-Quran yang masih umum atau global. Contoh hadisnya, sallu kama ra'aitumuni usalli. Artinya, salatlah sebagaimana kalian melihat aku solat. Keempat, taksis dalam bahasa pengkhususan. Istilah hadis yang mengecualikan sebagian dari makna umum dalam ayat atau hadis lain. Contoh hadisnya, la tuqta'u al-yadufi madunna tamani al-mijan. Artinya, tangan tidak dipotong untuk pencurian yang nilainya kurang dari harga perisai. 5. Tasyrih dalam bahasa adalah penetapan hukum ataupun dalam istilahnya proses Nabi menetapkan hukum syariat berdasarkan wahyu dari Allah. Contoh hadisnya ialah khudzu anni manasikakum. Artinya adalah ambillah dariku tata cara pelaksanaan haji kalian. Materi ketiga ialah sejarah pengembangan hadis. Dalam bahasa sejarah berarti riwayat masa lalu. Istilahnya proses pengembangan hadis sejak masa Nabi, sahabat, tabi'in hingga masa pembukuan dan kodifikasi secara sistematis. Contoh hadisnya, kata Rasulullah li Amr bin Hazm fin zakah. Rasulullah menulis surat kepada Amr bin Hazm tentang zakat. Materi keempat ialah hadis berdasarkan kuantitas sanad. Dalam bahasa kuantitas berarti jumlah. Istilahnya klasifikasi hadis berdasarkan jumlah perawi dalam tiap tingkatan sanad. Iaitu mutawatir diriwayatkan oleh banyak perawi, mustaqil mereka berdusta. Masyhur ialah diriwayatkan oleh tidak lebih dari 3 ataupun tidak kurang dari 3 perawi tapi belum mencapai mutawatir. Ahad iaitu diriwayatkan oleh 1 atau 2 perawi. Contoh hadis mutawatir adalah man kadzdzaba alayya mu'ta amidan falyatabawwa ma'adahu minan nar. Siapa yang berdusta atas nama aku dengan sengaja, hendaknya menyiapkan tempatnya di neraka. Materi kelima ialah hadis berdasarkan kualitas sanad. Dalam bahasa, kualitas berarti mutu atau tingkat baik buruk. Istilahnya, klasifikasi berdasarkan kelaikan sanad dan perawi. Contohnya, salah satunya adalah sahih, sanad bersambung, rawi adil dan dabit tidak syad dan tidak ada ilat. Kedua, hasan seperti sahih tetapi dabitnya kurang kuat. Dhaif iaitu tidak memenuhi kriteria sahih ataupun hasan. Contoh sahih ialah innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amal itu tergantung pada niatnya. Contoh hasan ialah ihfazillah yahfad. Jagalah Allah maka Allah akan menjagamu. Contoh dhaif, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu wajib atas setiap muslim. Hadis dhaif ini dilemahkan oleh sebagian ulama seperti Al-Albani dalam Dhaif Ibni Majah. Namun maknanya benar didukung oleh dalil lain.
Materi keenam ialah syarat-syarat hadis sahih dalam bahasa syarat berarti ketentuan. Istilahnya dalam 5 syarat. Ada 5 syarat iaitu 1. Sanad bersambung. Dalam bahasa sanad artinya rangkaian ittisal ataupun bersambung. Istilahnya seluruh perawi dalam sanad saling mendengar langsung dari gurunya tanpa terputus. Kedua, perawi adil dalam bahasa adalah keadilan. Istilahnya perawi memiliki akhlak mulia, menjaga kehormatan diri, jujur dan tidak melakukan dosa besar ataupun dosa kecil secara terus-menerus. Ketiga, perawi dobit dalam bahasa dobit kuat hafalan ataupun akurat. Istilah perawi memiliki kemampuan menghafal atau mencatat dengan baik dan tanpa isi hadis yang diriwayatkannya. Keempat, tidak syad dalam bahasa syad iaitu menyimpang ataupun ganjil. Istilah hadis tersebut tidak bertentangan dengan riwayat lain yang lebih kuat sanad dan perawinya. 5. Tidak ada ilat dalam bahasa ilat cacat tersembunyi. Istilahnya tidak ada kecacatan tersembunyi dalam sanad ataupun matan yang menjatuhkan kualitas hadis. Contoh hadis, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Siapa yang berpuasa Ramadan kerana iman dan berharap pahala akan diampuni dosanya yang telah lalu. Materi ketujuh ialah syarat perawi dan proses tahammul wal ada. Dalam bahasa, tahammul berarti menerima. Ada iaitu menyampaikan. Istilahnya tahammul cara perawi menerima hadis, mendengar, membaca ataupun isi. Ada iaitu cara menyampaikan hadis, lafal ataupun makna. Syigat iaitu redaksi seperti haddatsana, akhbarana. Contoh hadisnya iaitu adalah nadarallah imra'an sami'a minna hadithan faballagha. Semoga Allah mencerahkan wajah orang yang mendengar hadis dariku dan menyampaikannya. Materi ke-8 iaitu adalah hadis maudhu, palsu. Dalam bahasa diletakkan ataupun dibuat-buat. Istilahnya hadis yang dipalsukan dan disandarkan secara dusta kepada Nabi. Contoh hadis maudhu, hubbul watani minal iman. Cinta tanah air adalah bagian dari iman. Hadis palsu menurut banyak ulama. Materi 9 iaitu adalah ilmu rijalul hadis. Dalam bahasa ilmu tentang orang-orang perawi. Dan istilahnya ilmu yang membahas identitas, karakter dan kredibilitas perawi hadis. Contoh aplikasinya, mengetahui apakah perawi seperti Muhammad bin Ishaq adalah syikah atau tidak dari kitab Tahzib Al-Kamal. Materi ke-10 ialah ilmu asbabul wurud. Asbabul wurud dalam bahasa iaitu sebab-sebab datangnya turunnya hadis. Istilahnya latar belakang atau sebab Nabi menyampaikan suatu hadis dikarenakan kejadian atau pertanyaan tertentu. Contoh hadisnya, laisa minna man qassa. Bukan dari golongan kami orang menipu. Ducukan Nabi ketika melihat pedagang menipu. Materi ke-11 iaitu tahrij hadis dalam bahasa mengeluarkan atau menampakkan. Istilahnya proses mengenelusuri hadis dalam kitab induk untuk mengetahui sanad dan kualitasnya. Contoh hadis untuk ditahrij, Istausyu bin nisa'i khairan. Berbuat baiklah kepada wanita. Ditemukan dalam Syarih Bukhari dan Muslim. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Luqman Hakim Ujian dengan NIM 1240-12-9. Saya ingin membacakan resumen 1-11 ilmu hadis. Tag 4. 1. Hadis, sunnah, khabar dan atsah. Hadis dalam bahasa sesuatu yang baru, perkataan atau pembicaraan. Istilah segala sesuatu yang disandarkan kepada Nabi Muhammad SAW berupa ucapan, perbuatan, ketetapan. Contoh hadisnya, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu tergantung pada niatnya. Sunnah ialah dalam bahasanya jalan, cara hidup dan kebiasaan. Dan istilah segala ucapan, perbuatan atau ketetapan Nabi SAW yang menjadi contoh dan teladan umat Islam. Dan contoh hadisnya ialah sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku solat. Khabar ialah dalam bahasa itu adalah berita, kabar ataupun informasi. Dan istilahnya segala riwayat baik bahasa dari Nabi SAW atau selain Nabi seperti sahabat dan tabi'in. Contoh hadisnya ialah afdalul jihadi kalimatun haqqin inda sultanin ja'ir. Jihad yang paling utama adalah berkata benar di hadapan penguasa yang zalim. Atsa ialah dalam bahasa bekas ataupun jejak. Istilahnya riwayat dari sahabat atau tabi'in, kadang digunakan untuk menyebut hadis Nabi juga. Contoh atsa ialah qala Ibni Mas'ud, man kana mustannan falyastannan biman qad mata. Barang siapa ingin mengambil teladan, maka ambillah dari orang yang telah wafat. Materi kedua ialah dalil kehujahan hadis dan fungsinya terhadap Al-Quran. 1. Takrir dalam bahasa menetapkan ataupun menyetujui. Dalam istilah persetujuan Nabi Muhammad SAW terhadap ucapan atau perbuatan sahabat yang beliau ketahui tanpa menegurnya. Dan contoh hadisnya ialah an Khalid bin Al-Walid annahu akala dabban fi majlis an-Nabi SAW wa an-Nabi SAW yanzuru. Dan artinya ialah dari Khalid bin Al-Walid bahawa ia memakan dab iaitu gadal di majlis Nabi dan Nabi melihatnya tanpa melarang. Kedua, takyid dalam bahasa adalah mengikat ataupun membatasi, dan istilahnya ialah hadis yang membatasi makna umum dan Al-Quran atau hadis lain. Contoh hadisnya iaitu adalah zakatul al-fitri sa'un min ta'amin. Artinya zakat fitrah adalah satu sak dari makanan pokok. 3. Tafsil dalam bahasa perincian. Istilahnya hadis yang menjelaskan secara rinci ayat Al-Quran yang masih umum atau global. Contoh hadisnya ialah sallu kama ra'aitumuni usalli.
Artinya, salatlah sebagaimana kalian melihat aku salat. Keempat ialah taksis dalam bahasa pengkhususan. Istilahnya hadis yang mengecualikan sebagian dari makna umum dalam ayat atau hadis lain. Contoh hadisnya ialah la tuqta'u al-yadu fi madunna tamanin al-mijan. Artinya tangan tidak dipotong untuk pencurian yang nilainya kurang dari harga perisai. Tasri' ialah dalam bahasa adalah penetapan hukum, dan istilahnya proses Nabi menetapkan hukum syariat berdasarkan wahyu dari Allah. Contoh hadisnya ialah khudzu anni manasikakum. Artinya ambillah dariku tata cara pelaksanaan haji kalian. Materi ketiga ialah sejarah perkembangan hadis dalam bahasa sejarah berarti riwayat masa lalu. Dan istilahnya proses perkembangan hadis sejak masa Nabi, sahabat, tabi'in hingga masa pembukuan dan kodifikasi secara sistematis. Contoh hadis ialah kata Rasulullah li Amri bin Hazm fit zakah. Rasulullah menulis surat kepada Amr bin Hazm tentang zakat. Materi keempat ialah hadis berdasarkan kuantitas sanad, bahasa dan bahasa kuantitas berarti jumlah, dan istilah klasifikasi hadis berdasarkan jumlah perawi dan tiap tingkatan sanad. Mutawatir diriwayatkan oleh banyak perawi, mustahil mereka berdusta. Masyhur ialah diriwayatkan oleh tidak lebih dari 3 ataupun tidak kurang dari 3 perawi tapi belum mencapai mutawatir. Ahad ialah diriwayatkan oleh 1 atau 2 perawi. Kata hadis mutawatir ialah man kadzdzaba alayya mu'tan ammidan falyatabawwa ma'adahu minan nar. Siapa yang berdusta atas nama aku dengan sengaja, hendaknya menyiapkan tempatnya di neraka. Materi kelima ialah hadis berdasarkan kualitas sanad. Dalam bahasa, kualitas berarti mutu atau tingkat baik buruk. Istilahnya klasifikasi berdasarkan kelayakan sanad dan perawi. Sahih ialah sanad bersambung, rawi adil dan dabit, tidak syad dan tidak ada ilat. Hasan seperti sahih tetapi dabitnya kurang kuat. Dhaif ialah tidak memenuhi kriteria sahih ataupun hasan. Contoh sahih ialah innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amal itu tergantung pada niatnya. Contoh hasan ialah ihfazillah yahfaz. Jagalah Allah maka Allah akan menjagamu. Contoh dhaif, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu wajib atas setiap muslim. Hadis ini lemahkan atau hadis dhaif ini dilemahkan oleh sebagian ulama seperti Al-Albani dalam Dhaif Ibni Majah. Namun maknanya benar didukung oleh dalil-dalil lain. Materi ke-6 ialah syarat-syarat hadis sahih. Dalam bahasa, syarat berarti ketentuan. Dalam istilahnya ada 5 syarat, iaitu 1. Sanad bersambung. Dalam bahasa sanad artinya rangkaian itisal ataupun bersambung. Istilah seluruh perawi dalam sanad saling mendengar langsung dari gurunya tanpa terputus. Kedua, perawi adil ialah bahasa. Dalam bahasa itu adalah ataupun keadilan. Istilahnya, perawi memiliki akhlak mulia, menjaga kehormatan diri, jujur dan tidak melakukan dosa besar atau dosa kecil secara terus-menerus. Ketiga, perawi dabit. Bahasa dab, iaitu kuat hafalan ataupun akurat. Dalam istilah, perawi memiliki kemampuan menghafal atau mencatat dengan baik dan tepat isi hadis yang diriwayatkannya. Keempat, tidak syad. Dalam bahasa, syad itu ada menyimpang ataupun ganjil. Dalam istilah, hadis tersebut tidak bertentangan dengan riwayat lain yang lebih kuat sanad dan perawinya. Kelima, tidak ada ilat. Bahasa ilat iaitu cacat tersembunyi. Istilah, tidak ada kecacatan tersembunyi dalam sanad ataupun matanya menjatuhkan kualitas hadis. Contoh hadis, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Siapa yang berpuasa Ramadan kerana iman dan mengharap pahala, akan diampuni dosanya yang telah lalu. Materi ketujuh ialah syarat perawi dan proses tahammul wal ada. Dalam bahasa, tahammul iaitu menerima, ada iaitu menyampaikan. Istilahnya tahammul, cara perawi menerima hadis, mendengar, membaca dan ataupun izin. Ada iaitu cara menyampaikan hadis, lafal ataupun makna. Syigat artinya redaksi seperti haddatsana, akhbarana. Contoh hadisnya, nadarallahu imra'an sami'a minna haditan faballagha. Semoga Allah mencerahkan wajah orang yang mendengar hadis dariku dan menyampaikannya. Materi ke-8 ialah hadis maudhu'. Hadis maudhu' ialah dalam bahasa diletakkan ataupun dibuat-buat. Istilahnya hadis yang dipalsukan dan disandarkan secara dusta kepada Nabi. Contoh hadisnya adalah hubbul watani minal iman. Cinta tanah air adalah bagian dari iman. Materi ke-9 ialah ilmu rijalul hadis. Dalam bahasa, ilmu tentang orang-orang perawi. Istilahnya, ilmu yang membahas identitas, karakter dan kredibilitas perawi hadis. Contoh aplikasi, mengetahui apakah perawi seperti Muhammad bin Ishaq adalah istiqah ataupun tidak dari kitab Tahzib al-Kamal. Materi ke-10 ialah ilmu asbabul wurud. Asbabul wurud ialah dalam bahasa adalah sebab-sebab datangnya turunnya hadis. Istilah latar belakang atau sebab Nabi menyampaikan suatu hadis kerana kejadian atau pernyataan tertentu. Contoh hadisnya, laisa minna man ghassa,
bukan dari golongan kami orang menipu, diucapkan Nabi ketika melihat pedagang menipu. Materi ke-11 ialah tahrir hadis dan masa mengeluarkan, menampakkan dan istilahnya proses menelusuri hadis dalam kitab induk untuk mengetahui sanad dan kualitasnya. Contoh hadisnya untuk ditahrir yaitu istausu bin nisa'i khairan, berbuat baiklah kepada wanita, ditemukan dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Luqmanul Hakim Uzri dengan NIM 1240 1229. Saya ingin membacakan resumen 1 sampai 11 ulumul hadis. Tag 5. Tag 1. Hadis, sunnah, kabar, dan atsar. Hadis dalam bahasa sesuatu yang baru, perkataan atau pembicaraan. Dalam istilah, segala sesuatu yang disandarkan kepada Nabi Muhammad SAW berupa ucapan, perbuatan, ketetapan. Contoh hadis, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu tergantung pada niatnya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sunnah dalam bahasa jalan, cara hidup, kebiasaan. Dalam istilah, segala ucapan, perbuatan, atau ketetapan Nabi SAW yang menjadi contoh dan teladan umat Islam. Contoh hadisnya, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Kabar dalam bahasa berita, kabar, dan atau informasi. Dalam istilah, segala riwayat baik berasal dari Nabi SAW atau selain Nabi seperti sahabat dan tabi'in. Contoh hadisnya, afdalul jihadi kalimatun haqqin inda sultanin jair. Jihad yang paling utama adalah berkata benar di hadapan penguasa yang zalim. Atsar ialah dalam bahasa bekas ataupun jejak. Dalam istilah, riwayat dari sahabat atau tabi'in kadang digunakan untuk menyebut hadis Nabi juga. Contoh atsar, qala Ibni Mas'ud, man kana mustannan falyastannan bin man qad mata. Barang siapa ingin mengambil teladan, maka ambillah dari orang yang telah wafat. Materi kedua iaitu adalah dalil kehujahan hadis dan fungsinya terhadap Al-Quran. 1. Takrir dalam bahasa adalah menetapkan atau menyetujui dalam istilah persetujuan Nabi Muhammad SAW terhadap ucapan atau perbuatan sahabat yang beliau ketahui tanpa menegurnya. Dalam contoh hadisnya yaitu adalah an Khalid bin Al-Walid annahu akala dabban fi majlis an-nabi SAW wa an-nabiy SAW yanzuru. Artinya dari Khalid bin Al-Walid bahawa ia memakan dab atau kadal di majlis Nabi dan Nabi melihatnya tanpa melarang. Kedua, ta'id dalam bahasa ialah mengikat ataupun membatasi. Dalam istilah, hadis yang membatasi makna umum dalam Al-Quran atau hadis lain. Dalam contoh hadisnya iaitu adalah zakatu al-fitri sa'un min ta'amin. Dan artinya ialah zakat fitrah adalah satu syak dari makanan pokok. Tafsil dalam bahasa ialah perincian. Dalam istilah, itu adalah hadis yang menjelaskan secara rinci ayat Al-Quran yang masih umum atau global. Contoh hadisnya, sallu kama ra'aitumuni usalli. Artinya, solatlah sebagaimana kalian melihat aku solat. Keempat adalah taksis dalam bahasa pengkhususan. Istilahnya adalah hadis yang mengecualikan sebagian dari makna umum dalam ayat atau hadis lain. Contoh hadisnya, la tuqta'u al-yadu fi madunna tamani al-mijan. Artinya, tangan tidak dipotong untuk pencurian yang nilainya kurang dari harga perisai. Tashrih ialah bahasa penetapan hukum. Istilah proses Nabi menetapkan hukum syariat berdasarkan wahyu dari Allah. Contoh hadisnya ialah khudzu anni manasikakum. Artinya, ambillah dariku tata cara pelaksanaan haji kalian. Materi ketiga ialah sejarah perkembangan hadis. Dalam bahasa, sejarah berarti riwayat masa lalu. Dalam istilah, proses perkembangan hadis sejak masa Nabi, sahabat, tabi'in hingga masa pembukuan dan kodifikasi secara sistematis. Contoh hadisnya adalah kata Rasulullah li Amri bin Hazm fit zakah. Rasulullah menulis surat kepada Amr bin Hazm tentang hak zakat. Materi keempat ialah hadis berdasarkan kuantitas sanad. Dalam bahasa, kuantitas berarti jumlah. Dalam istilah, ialah klasifikasi hadis berdasarkan jumlah perawi dalam tiap tingkatan sanad, iaitu mutawatir, diriwayatkan oleh banyak perawi, mustahil mereka berdusta, masyhur, diriwayatkan oleh tidak lebih dari 3 ataupun tidak kurang dari 3 perawi tapi belum mencapai mutawatir. Ahad, diriwayatkan oleh 1 atau 2 perawi. Contoh hadis mutawatir ialah man kadzdzaba alayya mu'ta'ammidan falyatabawa adahu minan nar. Siapa yang berdusta atas nama aku dengan sengaja, hendaknya menyiapkan tempatnya di neraka. Materi kelima ialah hadis berdasarkan kualitas sanad. Dalam bahasa, kualitas berarti mutu atau tingkat baik buruk. Dalam istilah, klasifikasi berdasarkan kelayakan sanad dan perawi. Sahih ialah sanad bersambung, rawi adil dan dabit tidak syad, tidak ada ilat. Hasan iaitu seperti sahih tetapi dabitnya kurang kuat. Dhaif ialah tidak memenuhi kriteria sahih atau hasan.
Contoh sahihnya ialah innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amal itu tergantung pada niatnya. Contoh hasan ialah ihfazillah yaghfaz. Jagalah Allah maka Allah akan menjagamu. Contoh dhaif, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu wajib atas setiap muslim. Hadis dhaif ini dilemahkan oleh sebagian ulama seperti Al-Albani dalam Dhaif Ibni Majah. Namun maknanya benar didukung oleh dalil-dalil lain. Materi ke-6 ialah syarat-syarat hadis sahih dalam bahasa. Syarat berarti ketentuan. Dalam istilah ialah 5 syarat tu ada 5 syarat, iaitu 1. Sanad bersambung. Dalam bahasa sanad rangkaian ihtisal bersambung, istilah seluruh perawi dalam sanad saling mendengar langsung dari gurunya tanpa terputus. 2. Perawi adil. Dalam bahasa ialah adalah sama dengan keadilan. Dalam istilah perawi memiliki akhlak mulia, menjaga kehormatan diri, jujur dan tidak melakukan dosa besar atau dosa kecil secara terus menerus. Perawi David dalam bahasa dab atau kuat hafalan dan akurat. Dalam istilah perawi memiliki kemampuan menghafal atau mencatat dengan baik dan tepat isi hadis yang diriwayatkannya. Tidak syad, bahasa syad menyimpang, ganjil. Dalam istilah hadis tersebut tidak bertentangan dengan riwayat lain yang lebih kuat sanad dan perawinya. 5. Tidak ada illat. Dalam bahasa illat iaitu cacat tersembunyi. Istilahnya tidak ada kecacatan tersembunyi dalam sanad atau matan yang menjatuhkan kualitas hadis. Contoh hadis, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Siapa yang berpuasa Ramadan kerana iman dan mengharap pahala akan diampuni dosanya yang telah lalu. Materi ke-7 ialah syarat perawi dan proses tahammul wal ada. Dalam bahasa tahammul menerima, ada menyampaikan, dan istilahnya adalah tahammul cara perawi menerima hadis, mendengar, membaca dan izin. Ada cara menyampaikan hadis, lafal dan makna. Syigat redaksi seperti haddatsana, akhbarana. Contoh hadisnya nadarallahu imra'an sami'a minna haditan faballagha. Semoga Allah mencerahkan wajah orang yang mendengarkan hadis dariku dan menyampaikannya. 8. Hadis maudhu atau palsu. Dalam bahasa diletakkan ataupun dibuat-buat. Dalam istilah hadis yang dipalsukan dan disandarkan secara dusta kepada Nabi. Contoh hadis maudhu iaitu hubbul watani minal iman. Cinta tanah air adalah bagian dari iman. Materi ke-9 ialah ilmu rijalul hadis. Dalam bahasa ilmu tentang orang-orang perawi. Dalam istilah ilmu yang membahas identitas, karakter dan kredibilitas perawi hadis. Contoh aplikasinya ialah mengetahui apakah perawi seperti Muhammad bin Ishaq adalah syikah atau tidak dari kitab Tahzib Al-Kamal. Materi ke-10 ialah ilmu asbabul wurud. Asbabul wurud dalam bahasa sebab-sebab datangnya turunnya hadis. Istilahnya adalah latar belakang atau sebab Nabi menyampaikan suatu hadis karena kejadian atau pertanyaan tertentu. Contoh hadisnya ialah laisa minna man ghassa. Bukan dari golongan kami orang yang menipu. Diucapkan Nabi ketika melihat pedagang menipu. Materi ke-11 iaitu ada tahrij hadis. Dalam bahasa adalah mengeluarkan ataupun menampakkan. Dalam istilah proses menelusuri hadis dalam kitab induk untuk mengetahui sanad dan kualitasnya. Contoh hadis untuk ditahrij, istausu bin nisa khairan. Berbuat baiklah kepada wanita ditemukan dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Luqman Hakim Uzri dengan NIM 1240-1229. Saya ingin membacakan materi resum 1 sampai 11 yaitu ulumul hadis. Teks 6. 1. Hadis sunnah, kabar dan atsar. Hadis dalam bahasa sesuatu yang baru, perkataan atau pembicaraan. Istilah segala sesuatu yang disandarkan kepada Nabi Muhammad SAW berupa ucapan, perbuatan, ketetapan. Contoh hadisnya innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu tergantung pada niatnya. Sunnah dalam bahasa jalan, cara hidup ataupun kebiasaan. Istilah segala ucapan, perbuatan atau ketetapan Nabi SAW menjadi contoh dan teladan umat Islam. Contoh hadisnya sallu kama ra'aitumuni usalli. Solatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku solat. Kabar iaitu dalam bahasa berita, kabar ataupun informasi. Istilah segala riwayat baik berasal dari Nabi SAW atau selain Nabi seperti sahabat dan tabi'in. Contoh hadisnya afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin jari. Jihad yang paling utama adalah berkata benar di hadapan penguasa yang zalim. Atsar ialah dalam bahasa bekas atau jejak. Dalam istilah riwayat dari sahabat atau tabi'in kadang digunakan untuk menyebut hadis Nabi juga. Contoh asalnya qala Ibnu Mas'ud man kana mustannan falyastanna biman qad mata. Siapa ingin mengambil teladan maka ambillah dari orang yang telah wafat.
Materi kedua ialah dalil kehujahan hadis dan fungsinya terhadap Al-Quran. Satu, takrir dan bahasa menetapkan ataupun menyetujui istilahnya persetujuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap ucapan atau perbuatan sahabat yang beliau ketahui tanpa mengguna. Contoh hadis, an Khalid bin Al-Walid annahu akala dabban fi majlis an-Nabi sallallahu alaihi wasallam wa an-Nabi sallallahu alaihi wasallam yanzuru. Artinya dari Khalid bin Al-Walid bahawa ia memakan kadal di majlis Nabi dan Nabi melihatnya tanpa melarang. Takyid dan bahasa ialah mengikat, membatasi, dan istilahnya hadis membatasi makna umum dalam Al-Quran atau hadis lain. Contoh hadis, zakatul al-fitri sa'un min ta'amin. Artinya, ta'amin. Zakat fitrah adalah satu syak dari makanan pokok. Ketiga, tafsil, bahas dan bahasa perincian. Istilahnya, hadis yang menjelaskan secara rinci ayat Al-Quran yang masih umum atau global. Contoh hadisnya, sallu kama ra'aitumuni usalli. Artinya, salatlah sebagaimana kalian melihat aku solat. Keempat, taksis dan bahasa penghususan. Istilah hadis yang mengecualikan sebagian dari makna umum dalam ayat atau hadis lain. Contoh hadisnya, la tuqta'u al-yadufi madunna tamani al-mijan. Artinya, tangan tidak dipotong untuk pencurian yang nilainya kurang dari harga perisai. 5. Tasyrih dan bahasa adalah penetapan hukum ataupun dalam istilahnya proses Nabi menetapkan hukum syariat berdasarkan wahyu dari Allah. Contoh hadisnya ialah khudzu anni manasikakum. Artinya adalah ambillah dariku tata cara pelaksanaan haji kalian. Materi ketiga ialah sejarah pengembangan hadis dan bahasa. Sejarah berarti riwayat masa lalu. Istilahnya proses pengembangan hadis sejak masa Nabi, sahabat, tabi'in hingga masa pembukuan dan kodifikasi secara sistematis. Contoh hadisnya, kata Rasulullah li Amr bin Hazm fin zakah. Rasulullah menulis surat kepada Amr bin Hazm tentang zakat. Materi keempat ialah hadis berdasarkan kuantitas sanad. Dalam bahasa kuantitas berarti jumlah. Istilahnya klasifikasi hadis berdasarkan jumlah perawi dalam tiap tingkatan sanad, iaitu mutawatir diriwayatkan oleh banyak perawi, mustaqil mereka berdusta, masyhur ialah diriwayatkan oleh tidak lebih dari 3 ataupun tidak kurang dari 3 perawi tapi belum mencapai mutawatir. Ahad iaitu diriwayatkan oleh 1 atau 2 perawi. Contoh hadis mutawatir adalah man kadzdzaba alayya mu'ta amidan falyatabawwa ma'adahu minan nar. Siapa yang berdusta atas nama aku dengan sengaja, hendaknya menyiapkan tempatnya di neraka. Materi kelima ialah hadis berdasarkan kualitas sanad dan bahasa. Kualitas berarti mutu atau tingkat baik buruk. Istilahnya klasifikasi berdasarkan kelaikan sanad dan perawi. Contohnya, salah satunya adalah sahih, sanad bersambung, rawi adil dan dabit tidak syad dan tidak ada ilat. Kedua, hasan seperti sahih tetapi dabitnya kurang kuat. Dhaif iaitu tidak memenuhi kriteria sahih ataupun hasan. Contoh sahih ialah innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amal itu tergantung pada niatnya. Contoh hasan ialah ihfazillah yahfad, jagalah Allah maka Allah akan menjagamu. Contoh dhaif, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu wajib atas setiap muslim. Hadis dhaif ini dilemahkan oleh sebagian ulama seperti Al-Albani dalam Dhaif Ibni Majah. Namun maknanya benar didukung oleh dalil lain. Materi ke-6 ialah syarat hadis sahih dan bahasa. Syarat berarti ketentuan. Istilahnya dalam 5 syarat. Ada 5 syarat iaitu 1. Sanad bersambung dan bahasa. Sanad artinya rangkaian, ittisal ataupun bersambung. Istilahnya seluruh perawi dalam sanad saling mendengar langsung dari gurunya tanpa terputus. Kedua, perawi adil dalam bahasa adalah keadilan. Istilahnya perawi memiliki akhlak mulia, menjaga kehormatan diri, jujur dan tidak melakukan dosa besar ataupun dosa kecil secara terus menerus. Ketiga, perawi dabit dalam bahasa. Dabit kuat hafalan ataupun akurat. Istilah perawi memiliki kemampuan menghafal atau mencatat dengan baik dan tanpa isi hadis yang diriwayatkannya. Keempat, tidak syad dalam bahasa. Syad iaitu menyimpang ataupun ganjil. Istilah hadis tersebut tidak bertentangan dengan riwayat lain yang lebih kuat sanad dan perawinya. 5. Tidak ada ilat dalam bahasa. Ilat cacat tersembunyi. Istilahnya tidak ada kecacatan tersembunyi dalam sanad ataupun matan yang menjatuhkan kualitas hadis. Contoh hadis, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Siapa yang berpuasa Ramadan kerana iman dan berharap pahala akan diampuni dosanya yang telah lalu. Materi ketujuh ialah syarat perawi dan proses tahammul wal ada. Dan bahasa, tahammul berarti menerima, ada iaitu menyampaikan. Istilahnya tahammul cara perawi menerima hadis, mendengar, membaca ataupun isi. Ada iaitu cara menyampaikan hadis, lafal ataupun makna. Syigat iaitu redaksi seperti haddatsana, akhbarana. Contoh hadisnya iaitu adalah nadarallah imra'an sami'a minna hadithan faballagha. Semoga Allah mencerahkan wajah orang yang mendengar hadis dariku dan menyampaikannya. Materi ke-8 iaitu adalah hadis maudhu, palsu dan bahasa diletakkan ataupun dibuat-buat. Istilahnya hadis yang dipalsukan dan disandarkan secara dusta kepada Nabi. Contoh hadis maudhu, hubbul watani minal iman.
Cinta tanah air adalah bagian dari iman. Hadis palsu menurut banyak ulama. Materi 9 iaitu adalah ilmu rijalul hadis dan bahasa ilmu tentang orang-orang perawi, dan istilahnya ilmu yang membahas identitas, karakter dan kredibilitas perawi hadis. Contoh aplikasinya mengetahui apakah perawi seperti Muhammad bin Ishaq adalah syikah atau tidak dari kitab Tahzib Al-Kamal. Materi ke-10 ialah ilmu asbabul wurud. Asbabul wurud dalam bahasa iaitu sebab-sebab datangnya turunnya hadis. Istilahnya latar belakang atau sebab Nabi menyampaikan suatu hadis dikarenakan kejadian atau pertanyaan tertentu. Contoh hadisnya, laisa minna man qassa. Bukan dari golongan kami orang yang menipu. Diucapkan Nabi ketika melihat pedagang menipu. Materi ke-11 yaitu tahrij hadis dan bahasa mengeluarkan atau menampakkan. Istilahnya proses menelusuri hadis dalam kitab induk untuk mengetahui sanad dan kualitasnya. Contoh hadis untuk ditahrij, Istausyu bin nisa'i khairan. Berbuat baiklah kepada wanita. Ditemukan dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Luqman Hakim Uji dengan NIM 1240-12-9. Saya ingin membacakan resumen 1-11 ilmu hadis. 1. Hadis, sunnah, khabar dan atsah. Hadis, teks 7 dan bahasa sesuatu yang baru. Perkataan atau pembicaraan. Istilah, segala sesuatu yang disandarkan kepada Nabi Muhammad SAW berupa ucapan, perbuatan, ketetapan. Contoh hadisnya, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu tergantung pada niatnya. Sunnah ialah bahasanya jalan, cari hidup dan kebiasaan. Dan istilah, segala ucapan, perbuatan atau ketetapan Nabi SAW yang menjadi contoh dan teladan umat Islam. Dan contoh hadisnya ialah sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Khabar ialah dalam bahasa itu adalah berita, kabar ataupun informasi. Dan istilahnya segala riwayat baik bahasa dari Nabi SAW atau saya Nabi seperti sahabat dan tabi'in. Contoh hadisnya ialah afdalul jihadi kalimatun haqqin inda sultanin ja'ir. Jihad yang paling utama adalah berkata benar di hadapan penguasa yang zalim. Atsa ialah dalam bahasa bekas atau penjejak. Istilahnya riwayat dari sahabat atau tabi'in, kadang digunakan untuk menyebut hadis Nabi juga. Contoh atsa ialah qala Ibni Mas'ud, man kana mustannan falyastannan biman qad mata. Barang siapa ingin mengambil teladan, maka ambillah dari orang yang telah wafat. Materi kedua ialah dalil kehujahan hadis dan fungsinya terhadap Al-Quran. 1. Takrir dalam bahasa menetapkan ataupun menyetujui. Dalam istilah persetujuan Nabi Muhammad SAW terhadap ucapan atau perbuatan sahabat yang beliau ketahui tanpa menegurnya. Dan contoh hadisnya ialah an Khalid bin Al-Walid annahu akala dabban fi majlis an-Nabi SAW wa an-Nabi SAW yanzuru. Dan artinya ialah dari Khalid bin Al-Walid bahawa ia memakan dab, iaitu gadal di majlis Nabi dan Nabi melihatnya tanpa melarang. Kedua, takyid dalam bahasa adalah mengikat ataupun membatasi, dan istilahnya ialah hadis yang membatasi makna umum dan Al-Quran atau hadis lain. Contoh hadisnya iaitu adalah zakatul al-fitri sa'un min ta'amin. Artinya zakat fitrah adalah satu sak dari makanan pokok. 3. Tafsil dalam bahasa perincian. Istilahnya hadis yang menjelaskan secara rinci ayat Al-Quran yang masih umum atau global. Contoh hadisnya ialah sallu kama ra'aitumuni usalli. Artinya salatlah sebagaimana kalian melihat aku salat. Keempat ialah taksis dalam bahasa pengkhususan. Istilahnya hadis yang mengecualikan sebagian dari makna umum dalam ayat atau hadis lain. Contoh hadisnya ialah la tuqta'u al-yadu fi madunna tamanin al-mijan. Artinya tangan tidak dipotong untuk pencurian yang nilainya kurang dari harga perisai. Tasri' ialah dalam bahasa adalah penetapan hukum, dan istilahnya proses Nabi menetapkan hukum syariat berdasarkan wahyu dari Allah. Contoh hadisnya ialah khudzu anni manasikakum. Artinya ambillah dariku tata cara pelaksanaan haji kalian. Materi ketiga ialah sejarah perkembangan hadis dan bahasa sejarah berarti riwayat masa lalu. Dan istilahnya proses perkembangan hadis sejak masa Nabi, sahabat, tabi'in hingga masa pembukuan dan kodifikasi secara sistematis. Contoh hadis ialah kata Rasulullah li Amri bin Hazm fi zakah. Rasulullah menulis surat kepada Amr bin Hazm tentang zakat. Materi keempat ialah hadis berdasarkan kuantitas sanad, bahasa dan bahasa kuantitas berarti jumlah, dan istilah klasifikasi hadis berdasarkan jumlah perawi dan tiap tingkatan sanad. Mutawatir diriwayatkan oleh banyak perawi, mustahil mereka berdusta. Masyhur ialah diriwayatkan oleh tidak lebih dari 3 ataupun tidak kurang dari 3 perawi tapi belum mencapai mutawatir. Ahad ialah diriwayatkan oleh 1 atau 2 perawi. Kata hadis mutawatir ialah man kadzdzaba alayya mu'tan ammidan falyatabawwa ma'adahu minan nar. Siapa yang berdusta atas nama aku dengan sengaja, hendaknya menyiapkan tempatnya di neraka.
Materi kelima ialah hadis berdasarkan kualitas sanad. Dalam bahasa, kualitas berarti mutu atau tingkat baik buruk. Istilahnya klasifikasi berdasarkan kelayakan sanad dan perawi. Sahih ialah sanad bersambung, rawi adil dan dabit, tidak syad dan tidak ada ilat. Hasan seperti sahih tetapi dabitnya kurang kuat. Dhaif ialah tidak memenuhi kriteria sahih ataupun hasan. Contoh sahih ialah innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amal itu tergantung pada niatnya. Contoh hasan ialah ihfazillah yahfad. Jagalah Allah maka Allah akan menjagamu. Contoh dhaif, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu wajib atas setiap muslim. Hadis ini lemahkan atau hadis dhaif ini dilemahkan oleh sebagian ulama seperti Al-Albani dalam Dhaif Ibni Majah. Namun maknanya benar didukung oleh dalil-dalil lain. Materi ke-6 ialah syarat-syarat hadis sahih. Dalam bahasa, syarat berarti ketentuan. Dalam istilahnya ada 5 syarat, iaitu 1. Sanad bersambung. Dalam bahasa sanad artinya rangkaian itisal ataupun bersambung. Istilah seluruh perawi dalam sanad saling mendengar langsung dari gurunya tanpa terputus. Kedua, perawi adil ialah dalam bahasa itu adalah ataupun keadilan. Istilahnya, perawi memiliki akhlak mulia, menjaga kehormatan diri, jujur dan tidak melakukan dosa besar atau dosa kecil secara terus-menerus. Ketiga, perawi dabit. Bahasa dab yaitu kuat hafalan ataupun akurat. Dalam istilah, perawi memiliki kemampuan menghafal atau mencatat dengan baik dan tepat isi hadis yang diriwayatkannya. Keempat, tidak syad. Dalam bahasa, syad itu ada menyimpang ataupun ganjil. Dalam istilah, hadis tersebut tidak bertentangan dengan riwayat lain yang lebih kuat sanad dan perawinya. Kelima, tidak ada ilat. Bahasa ilat iaitu cacat tersembunyi. Istilah, tidak ada kecacatan tersembunyi dalam sanad ataupun mata yang menjatuhkan kualitas hadis. Contoh hadis, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Siapa yang berpuasa Ramadan kerana iman dan mengharap pahala akan diampuni dosanya yang telah lalu. Materi ketujuh ialah syarat perawi dan proses tahammul wal ada. Dalam bahasa, tahammul iaitu menerima, ada iaitu menyampaikan. Istilahnya tahammul, cara perawi menerima hadis, mendengar, membaca dan ataupun izin. Ada iaitu cara menyampaikan hadis, lafal ataupun makna. Syigat artinya redaksi seperti haddatsana, akhbarana. Contoh hadisnya, nadarallahu imra'an sami'a minna haditan faballagha. Semoga Allah mencerahkan wajah orang yang mendengar hadis dariku dan menyampaikannya. Materi ke-8 ialah hadis maudhu'. Hadis maudhu' ialah dalam bahasa diletakkan ataupun dibuat-buat. Istilahnya hadis yang dipalsukan dan disandarkan secara dusta kepada Nabi. Contoh hadisnya adalah hubbul watani minal iman. Cinta tanah air adalah bagian dari iman. Materi ke-9 ialah ilmu rijalul hadis. Dalam bahasa, ilmu tentang orang-orang perawi. Istilahnya, ilmu yang membahas identitas, karakter dan kredibilitas perawi hadis. Contoh aplikasi, mengetahui apakah perawi seperti Muhammad bin Ishaq adalah istiqah ataupun tidak dari kitab Tahzib al-Kamal. Materi ke-10 ialah ilmu asbabul wurud. Asbabul wurud ialah dalam bahasa adalah sebab-sebab datangnya turunnya hadis. Istilah latar belakang atau sebab Nabi menyampaikan suatu hadis kerana kejadian atau pernyataan tertentu. Contoh hadisnya, laisa minna man ghassa. Bukan dari golongan kami orang menipu, diucapkan Nabi ketika melihat pedagang menipu. Materi ke-11 ialah tahris hadis. Dalam bahasa mengeluarkan, menampakkan dan istilahnya proses menelusuri hadis dalam kitab induk untuk mengetahui sanad dan kualitasnya. Contoh hadisnya untuk ditahris yaitu istausu bin nisa'i khairan. Berbuat baiklah kepada wanita, ditemukan dalam Sahih Bukhari dan Muslim.